Aruba, conoci pa su solo, lama y trankilidad. Pasa e documental Si e Baranca Por A Papia, Storianan di Sclavitud. Na Aruba el a draai cuatro siman. E ta tin bon acogida. Anto dor cu e storianan di sclavitud ta algo cu ta nos ta interconecta den tur e islanan. A disidí di tresele, kuminsá na tresele na Kòrsou pa despues hib'el na e otro islanan. E loke a inspirá mi ta e echo ku mi mes no ta sa hopi di nos historia di sklabitut. El a kuminsá komo un artíkulo, anto el a sigui pa un podcast, anto despues di esei Edric Cruz di Archivo Nashonal a bisa ku nos tin plantasjes, djis nos no konosé e nòmber plantasje, nos konosé komo kunuku òf tereno òf konsesiegrond. Una bes ku el a bisa esei mi ker a sa unda nan ta. Ante esei a kuminsá eigenlijk e research pa hasi e dokumental. Wèl mi a siña ku uno ku e historia di e sklabitut na Aruba ta diferente ku e otro islanan, pero na mes momento nos ta asina konektá paso tur e islanan ta ta hasi negoshi di katibo. Dus esei ke men ku bo a bisa nos DNA ta verspreid riba tur e islanan den Karibe. Dus bo a bisa si bo basi bo stan bon Probablemente bo tin famianan na tur parti di e islanan. No pa e documental, mi ta haciendo si un investigacion tocante e doorwerking di sclavitud na e islanan. Eynan si mi a bishita e islanan, pero pa e documental aki mi a focus hopi riba e lugarnan na Aruba. Pasobra na Aruba e unico lugar cu ta tangibel ta Fort Zoutman. E otronan bo no ta wak mas manera ban bisa si bo papia di plantage Mon Plaisir. E si bo wak e Biblioteca Nacional ta nama plantage Mon Plaisir. Verder bo no ta wak nada mas. Dus mi a hasi mas tantu investigacion na tur e lugarnan cu awoki nos no ta wak, anto nos a hasi un reenactment di storianan di archivo. Awor aki nan nos ta haciendo eigenlijk un tour na tur e islanan. Dus e siman aki e ta draai pa un siman na Corsou. Na Aruba el a draai cuatro siman, despues nos ke bai Boneiru, nos ke bai Saba, Statia, Sint Maarten y Hulanda. Pero despues di esey nos lo ke mane ponele online tambe. Si, una bes ku nos kaba na Kòrsou, e ora ei nos ta bai kuminsá ku Boneiru i e idea ta pa bai otro islanan tambe. Dus e ora ei un invitashon pa tur esunnan ku kier wak e tuma kontak, nos tin un Facebook page, ku e ora ei pa nos wak kon nos por yega na e otro islanan. Tomas! Tomas! Laga los! Laga los!